Dios bendiga rica y abundantemente. Estoy aquí pasando para que vean cómo está el clima. En estos días andaba en camiseta y hoy para allá, para mi pueblo, amaneció nevando. La misma naturaleza gime con dolores de parto, anhelando que venga el deseado de las naciones a buscar a su iglesia. Hoy es el día de salvación. Arrepiéntete.